Asini roha madihamu doho damai sia debata mata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut nakana hinaholonga di bagasan Tuhatai. Nuaing nunga di pataru asini roha ni Tuhatta hita sia borngen nahulum tuare na tiuron asa mangulaho nakapakau basiota sadarion. Alaya dorang sota dunuti dope akasi ulota sadarion. Tazalo majolo gugu dohot panuturiot sian hatan itu hatta. Na diturupuk ko sadarion Senin 2 Mei 2020. Na tersurat di Yohanes 5 ayat 17 di doksonon. Alai dia lusi Yesus manasida nin nama. Na mangula do damang rasira sanuaeng. Aupe mangula do. Di bahasa Indonesia idok tetapi ia berkata kepada mereka, Bapakku bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja juga. Hamuaka dongan hanolongan itu hata. Olo dosipata jupang di parangulonon, niulahon sada ulaon alani hasomalan manang aturan namasa. Songo padok ni upamai rabana masak di jaga ursa. Bayi namasa iman mula. Dang apala nama nosak. Dang apala narikot ubay ni ulaon ni. Alai ala hasomalan manang ala aturan. Isara ni namnoto TV manang film sinetron rupani. Ala hasomalat diari tiki tertentu bamanotong mai ditoton. Gabi sipata hirano marga hasomalani manang aturani siat jolmai. Songoni do diturpukon. Ala di pamalam Yesus sahalak na marasahi nang pola piak-piak 30 tahun. Tongon diari sabat. Marsukun ni roha halak Yahudi. Jala saya marosahan yang padapot jala manghum Yesus. Siala namasa na songonima ubah dia si Yesus na sida marhiti turpukon didok na mangula do damang rasi-rasan waeng. Aupe mangula do. Tutudo diari panopau ni ditop pasalhut na nadong di bagasan onomari. Jala diari papituhon maradian ni bana. Jala diperbadiai ari papituhoni. Alai ala holong ni rohana. Jiduti dulon na mabuat bubak ni biru-biru bahin pahian ni jolma nang madabutu dosa. Asaw nang mangulu di bagasan hailaan jolmai. Mangula do ibana musim majusi Noak. Diula do majusi Abraham. Malim. Panurirang. Sahatu haroroni Yesus gabe jolma tu portibion. Mate jala mulak mangulu. Ala holong ni rohana di natinop panai. Mangula do ibana ganupari majujol mai. Asa majonok jala persia tu ibana. Asa tu hanguluan si saliling-liling na. Mangula do ibana marhiti toddi. Maragugi hojolma ujo masa hagaleon. Mangula marhiti hatana maragugi hojolma na di bagasan pangujunan. Asa manotong do tuhatai mangula siala horong ni rohana dihita haulongan nai. Jalan waing buha mahita bui makinalahon pabuana mangula do debata marhiti hita. Mangula debata marhiti akana masa dihita. Jala olo do hita asa mangula debata marhiti jala di bagasan hita. Manotong do tuhatai mangula siala jala laho tu hinadinggan. Hinauli dihita jolma natinop panai. Atong dapatut mahita makalason jala makaulati honi. Marhiti naradihi ta gabi perhitian na mangula. Atong tapapa tarmapa bo naradihi ta perhitian ni debata. Lahu mangula pajongjokon harajaon na di tonga-tonga ni panggulmitota. Amin martangyang mahita. Ali di bata manami napuna jala na manopahami na makaholongi hami manusami. Mau lihat madiho ala orang nirham. Gabi manotok ko mangula. Satu hangulu na manotok kami. Atau ngajari jala paragugu mahami Tuhan makamlatihon horon nirhami. Gabi radi mahami mangula. Ala dinggan di basam dohot pajomu. Pajong jokon sakak mudah harajamu. Di tonga-tonga ni panglumiton nami.
Marsa nga magwar mo Tuhan mariti ulaw do panglumiton nami. Atong paso-paso mahami. Gabi perhatian mo mangula lo monroham. Di bagasan Kristus Tuhan ay martangyak kami toho. Amin.